16 on siis see kohtustamise ja ette läheb praegu üle tegema. Aga näete, et kui tuleb nüüd noosemas võib-olla see negatiivne baas, et tegelikult mina see täiselt saanud see alla lastmine. Üles tõmbamine, aga üks alla lastmine lasta. Kui öelda natuke vabamalt alla, siis nüüd juhul saab see kuhat tegelikult teha, et see kohtus. Ja natuke võib-olla teile, kui võib-olla ei tule tarvida, et üks tõmbab tõmbab ja teine naa. Kõikus kordust oli eestile, aga teile varavad ka hästi õhtud. Ja... Nii, ja nüüd, aitäh nüüd sulle. Kohe saab hea, et sulle siis kõige ära.